Ene kandalasi ma Makueni nĩmakaya kumana na ũlũsani ũla wakumbĩlĩte kaunti ya Makueni nthĩnĩ wa ĩseso ya ũnengani wa kandalasi mĩvĩanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Nthĩnĩ wa kĩkalo na ngavana wa kaunti ĩno ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, aa nĩmateta ĩũlũ wa amwe ma maovisa ma kaunti kwĩthĩwa na kĩkono nthĩnĩ wa ũnengani wa tenda. Nĩ maũndũ ala Mutula Kilonzo Junior wathana kũlũnga, na ĩngĩ kwenda athũkũmi ma silikalĩ ala meũkonw'a na kwĩthĩwa na makambuni ma ũtee ĩla syĩkwĩsilĩlw'a kwĩthĩwa siikwata mawĩa ũvathũkanu na mĩao kũatĩĩa mĩao, nũndũ wa mĩtũkĩ nĩmekwĩka ũkunĩkĩli na kwosa matambya ala meũkonanw'a na maũndũ aa. Caleb Kyalo Mũtũnga. Corruption. Na andũ, ona mũndũ akĩtaa kwa memo ũkwate mũndũ na ũkwate kwakya. Ona nĩ mwa, aa nĩ ũkwate mbee wa masiendi. Na nĩnĩsĩ nĩndonya ũnenu, ngalea ũkwata, nũndũ no ndikwata, wacha nĩkate. Nĩ amwe ma ene kandalasi ala methĩwa na kĩkalo na Ngavana Mutula Kilonzo Junior vamwe na ũtongoi wa kaunti makĩelesya maũvĩngĩsĩku ala methĩĩtwe sektanĩ ya ũnengani wa kandalasi kauntinĩ ya Makueni. Amwe makĩteta kana kandalasi imwe iketwa nengwa andũ kuma kũasa na kwa nzĩa sya kĩkono, o na kũtw'ĩka mo nĩmeanĩisye kĩla kĩkwendeka kũnengwa kandalasi. Ĩngĩ makĩteta kana ĩseso ya kũaa tenda yĩthĩĩtwe ĩkĩkonw'a mũno na syĩko sya ũlũsani. Kĩndũ kyaw'o, kĩndũ kyaw'o, nambĩĩa na department ya health, na apply kwa Kathoka. Na not one, not two, not three, four contracts ila syaĩle ũthũkũmwa nĩ iveti. I saw them, one point something a supply, 1.3, 1.5, na three point something, na another three point something. Projects ila syaĩle etha ikũnwa nĩ iveti isilye vaa. No yĩthĩe kĩĩo Sokoeni kingĩ nũndũ nĩ ya andũ, economy wa Makueni. You know we don't have much cash crops. Ngavana Mutula Junior nĩwetĩkĩlana na maũthingĩthyo moo na kũweta kana nĩ kĩndũ kĩtumĩte ũtongoi wake mbikĩa ya vau ũvyaĩe ĩtheka imwe wa kandalasi ila inanenganĩtwe na kwenda makontrakta kũkũna livoti kwĩ mũvea wa kĩnandũ ĩvinda yonthe meliwa ũlũsani kũtũmĩka nthĩnĩ wa ĩseso ya kũaa kandalasi. Ve mũndũ twesie ĩthĩa nĩtwĩka some element of due diligence. Ũkethĩa mũndũ nĩtũatĩĩa. Kana maumĩle tũkambaatĩa mũndũ, ndũkĩwandĩkĩte nĩ kyaku. We have cancelled at least two, three contracts through Fidelo. Documents syake si forged sya Makueni. NCA certificates sio forged. Na nĩwosete mawĩa. Mutula nĩwakany'a athũkũmi ma silikalĩ ala mevithĩte na kũandĩkĩthya kambani syoo na ila syothotheeaa kĩkono nthĩnĩ wa ũnengani wa mawĩa, na kwenda mamanye kana ve na mĩao ĩla ĩnenganĩtwe ĩũlũ wa kĩĩ na nĩ ũseo ĩkaatĩĩwa. Ngavana nĩwaweta kana yu nĩmavingũĩte nzĩa ya mũtandao kwĩsĩla mũvea wa kĩnandũ wa kũĩkĩĩthya ũandĩkĩthya mweũ wa ene kandalasi vaa Makueni. Jambo hili ni jambo la Makueni na jambo la kitaifa, ninakiita conflict of interest, na kuna watu wako katika nyadhifa mbalimbali ambao wanaweza kuwa wamesajili kampuni, wanahakikisha kampuni hizo ndio zinalipwa kwanza, wanajipatia kazi. Na nimewaambia wafanyikazi wa serikali, kama kuna mahali kuna conflict, wanafaa kisheria, kupitia sheria ambayo inajulikana, wafanye kitu tunaita na kimombo declaration of conflict of interest ama potential conflict of interest. Kwa hivyo ni jambo tunaendelea kuchunguza polepole, lakini ni jambo tutasisitiza tukiendelea kuwa lazima watu wahakikishe kwamba wakifanya utendakazi wanafuata sheria, kwa sababu sheria inawasimamisha wakifanya mambo kama hayo wakiwa katika nyadhifa za uongozi, pia wako katika mabiashara na makampuni katika departments. Ni jambo ambalo hatuwezi kulikubali kabisa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.